Mas Gopin, Mas Gopinda. Teh ni, Le. Sedi mene sekediq ni, teh, baku tame juga teh. Ane dong, pencuri truk dong. Belakang seberang. Mana lagi? Eh, awan, awan, ya, ya, aku piknik lah ya aku. Ini, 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 aku. Apa? Ini aneh, Sony, aku. Bet, lagi dia mana? Awan. Bapalza. Share, share, share. Share, baturan, share. Walah, 15 lah langsung. Hah? Sai beng? Araq kelambi ke? Sai beng angkaq? Beng lanun, lanun. Mbe ya? Araq kelambi. Danun. Araq kelambi angkaq. Yo, ya kembe jaq ni. Eh, biar. Apa, apa, Li? Kata-kata. Berembe kanak sate jauh eto, Bang. Ah, ndeq teketaoq, no, ya. Sepil Kak Tiara, tuh, wah, juluq jauq gawe. Sepil tukang suling. Negara. Maju, eh. Pero jana pria taom dia, aoq, iya, wah. Jennifer. Jennifer. Aku jaq demen ke ngaut leq semeni. Aduh, awan selo tiaq ne. Weh, awan selo. Arjel, eh lah, kamu jangan mek nasi. Wah, ya oleh bejulu. Kanan, kanan, kanan. Araq. Ndeqman araq, wah, araq kostum baru. Due, ndeqman jari. Beberat, nak. Imol aja-aja nih. 18 doang ngirup. Punten suara. Seduan. Seduan amplop. Ya, saya dancer, nah. Anu. Imol pokok lampaq, wah, nih. Eh, kata. Weh, weh, gitaq tering awan. Titian, wah. Aneh, boy. Nah, untung dia joget tuh, baru lepas. Dulu solah aku bareng. Tali dia, Mas, tali dia, Mas. Oh, tali kawan. Ya, mele ampiq dengan. Hah? Wajahmu dong. Wajahmu. Depan ganteng. Depan ganteng. Kelapa kameranya. Dan itu. Oh, 27 wah nih, 27. Sini, Le, main apa, Le? Tembau, au. No, taun yang ngibot. Melen lagu kadu HP. Melen. Cek, cek. Belo cule no, more. Ndeq sara milu. Si vokal mama ndeq ketawa, saya jagaran. Oh, tau lukis. Ya, baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, bareng-bareng Mapalza Pamora di acara hajatan atau nyokolan dari kedua mempelai. Dan terima kasih buat kedua mempelai sudah mengundang kami dalam menghibur masyarakat Perok dan sekitarnya. Oke, baik, kali ini kita kasih satu single dan menjadi persembahan pembuka di edisi kali ini. Kita kasih Bates Janji sebagai persembahan pertama di edisi kali ini. Kamu nanya. Tidak mau, jaq apa kok? XL atau L ini? Budaya Sasak. Mapalza Pamora. Sok lo awan be doang tebo ya. Sila. Hah? Tama jurusan Wapalza Pamora Indonesia. Sila tama julu Wapalza Pamora Indonesia. Nah, ini pe aku nih. Cahaya, cahaya. Ayo Indonesia, tahu Indonesia. Balik, kebalik. Ayo Indonesia. Di mana itu, Bang? Perok Janapria, guys. Spill vokal, ha, ganteng. Ah? Di mana, Ra? Ini Mas Anten. Mas Anten, Mas Apen. Anak liwas gede, karena motor, dia motor. Ninjer. Lokasi Perok Janapria. Cek sound ndeq ya, anu nih main nih lagu kentame julu. Lokasinya masih ditambah. Lokasinya masih ditambah. Alas dicangkul. Ah. Baun hatian. Ndaraq milu haki kakak. Anu, milu iye. Nani anu kance nen Ocer. Rapet lekor tie, rapet laguq ndeqn milu Tiara Renata soal deket balen. Ndeq balen leq te. Kayak side nani ngebas leq anu kan, leq Pringgasela kan. Telah kegantengan deh. La ilaha illallah. Mister JJ nih, guys, ya. Apa aran? Mister JJ. Jalan jalan. JJ Audio ya. Ndaraq milu haki kakak. Bukannya JJ jalan-jalan. Mulai dong, nani juluq, nanu juluq nih. Nah, no, Ocel no. Hai peten Ocel baruq no, ini no, Ocel no. Meluncur dia, meluncur, meluncur, meluncur. Meluncur. Fatimah, ambil ya, Fatimah. Iya, kon. Culin kancane bejulung ngene. Biasa juluq anu juluq tempel pun. Lalu bedempel. Oh, biasa. Anu nyemuk toaqne sekediq kan, ngoneqanne sekediq kan. Weh, batu latihan. Batu. Soalnya kan maratan jalan itu lamun ngoneqan telampahin kan lekoq. Iya. Pada maraqmu masih kuat lalu tegolam lengkaq ya. Kan iya, unik baru. Apa nih deh? Biasa lamun seumur-umuran dia itu dua sesi lah, biasa dua atau telu sesi lah model. Berarti menang dong yang lebih tua. Berarti si lebih muda cuma satu sesi doang terus. Maksudnya anunya. Maka ndeq milu Tiara ya anu deket balen tak main dan semel. Sesi. Ah, dan semel ngecek. Kembeq santian entame lokasi. Sepil Wahyu ndeqman dateng. Lokasi Perok Janapria deket markas Meganada. Saya nyuling nani Alan Walker. Ndeq boy no. Alan Walker. Jual kamera nih. Hanapi no nyuling nani. Alan Walker yang nyuling. Bau, bau entah. Mbe nandang aku nih. Bau tambah ke tangkat ya. Nah, seman lain ini. Hah? Melem serius, melem serius Bang Semin. Bali, Bali menyapa, terima kasih guys. Ini Bang Semin, Bang Semin, Bang Semin. No, Bang Semin. Nah, saq naon aran Bang Semin niku. Nyongkolan jok mebel tindik tali nyongkolan. Ayo ditebak siapakah itu yang baju hitam? Ayo guys, matiin. Mati jaq, mati keyboard dulu. Eh, super, bukan aja mati kan. Limbungan mbe leq nyongkol tie? Apa, Lim? Hah? Liwung ndeq Limbungan, Liwung aran. Limbungan, sai temoq kabar kena Liwung eh. Ni, ini Akang Suling no, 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 Alan Walker. Ah, Alan Walker pengantin baru. No, no. Ni kanak Asia, ni kanak Nazia. Oh. Mantap. Maka-maka pelanggaran rel terus. Den bodo besiaq. Kekerasan lain pelai. Nyala. Ah, oh iya, araq jaq, iya sensitif laloq aran Mbak FB ni. Iya sensitif. Berembe guys ni, lanjut live apa berembe ni? Atau nyuting-nyuting biasa? Live langsung ha? Karena lagi rame, ayo dah kita jauh saja. Oke, silakan untuk semuanya, kru Plaza Pemora. Teo, teo. Yang depan maupun belakang, silakan ambil posisi kalian masing-masing. Teo, teo. Hai mboyaq, hai mboyaq, hai mboyaq, hai mboyaq. Wah, tidak tahu lapun. Ragil. Ragil sanak teraniaya. Ragil sanak terampe-ampe. Lanjut live. Oke guys, kena lanjut live jaq pokok nak. Lebih leq 50 jaq. Lanjut live. Siap. Silakan untuk main. Siap, live, live, live. Posisinya masing-masing. Berembe ruen gambar laguq tie ndeq nanu, ndeq ngeblur-ngeblur, araq jaq sinyal sekediq. Cek-cek alatnya masing-masing. Sepil colin, sepil colin. Putra, tukang tengah, oh, eleq. Dia milu. Oke, baik, kali ini kita kasih satu persembahan dan jadi persembahan kedua. Di edisi kali ini kita kasih Pisaq Sodes, persembahan kedua di edisi kali ini. Eh, mati. Awan Warker. Embe Awan Warker ni, Awan Warker. Awan Warker. Nun. Nun Gajah Patiang. Lombok. Ada pria. Ada pria. Bang, ngebang, aoq, surut, kepeng gawe. Ketawa, ni bukan sampai jaga. Ayo, ingat ya, dua kali, dua kali. Asik. Bunga janda pria, jaga. Masih sengit maraq kembang. Spektakuler, satu persembahan yang sangat luar biasa dari miliknya Wafalza Pamora Indonesia. Iya, satu persembahan ya bersama kami tentunya rekan dari Saya boleh tripod, dua. Dua, nara tripod. Sudah kami hadirkan sebagai seorang siapa kami tentunya ya. Hah? Gila. Iya, masih ya, Pak, ya. Dan tentunya Senut. Masih di persembahan teman-teman terbaik ya, Jana Pria. Untuk Anda ya. Kali ini masih di teman-teman yang cukup hits akhir-akhir ini ya, kita hadirkan untuk Anda. Kita bilang HE HE dulu ya. Yuk, ada dari mic-nya Bunda Rita Sugiarto ya. Kita coba ini yang ini. Baik, itu persembahan yang sangat luar biasa. dari timnya Palza Pamora. Oke, berhubung waktu azan zuhur berkumandang untuk wilayah Perum dan sekitarnya ya. Jadi oke, break dulu, nanti kita sambung di sesi-sesi selanjutnya. Hati ampura, simak. Terima kasih. Eh, seman nu. Kita ruas semin nu. Semin. Itu semin seman, hehe, semin. Araq, atas nanti lalu. Ada api. Ganti nandangan. Ini nandang apa? Tuh nandang. Ini sound utama, dia barang utama. Buat tandangan, ya. Tinggi angkat di sini. Ini panas lalu. BK Tiara nu atas no balen. Janji, janji, janji bayar utang. Bang Kodri. Betronan ini jana pria. Jeneper. Apa? Udah, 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 kelar ya, Bi? Nah. Dobrut, dobrut. Dobrut. Si kenane tau bro tawa? Hah? Si kenane mana? Muli, muli dong. Sai. Ngerti dia orang Tobrut, bro. Apa menu? Beli susu, beli bui. Oh. Ndeq ketawa ya, anjing. Terus siapa HP nih? Siapa HP? Tiara. Mbak Tiara. Embe. Deh, kelepit aja. Be tante ini. Betuak melene. Tuak melene. Baru nane ya, Man. Ya, mentuen. Ya, kembe apa udah bercerita? Dek mai ruang udah bercerita. Penuh doang keping ganti ya. Ah, ramu ya, baik. Ulih malem. Dinaq ngerokok dia dua tian. Dinaq te ngerokok. Haram. Awan ni. Mun tao ni dua ni ngerokok. Tao ngudut lah tu batur ni. Demen te beragang manut te. Sundan, weh, weh, lanang keni yo saya dah. Parah sama le. Cimolore ni nah. Kocek suara nah, haram. Wih, dua sekeq saq mate nu ngempus. Pasar, ganti-ganti terus. Oh, makan gua apa, tahu apa, lewat nih paham apa. Dia nak tang rokok deh, dua dia. Jarang rokok tuh. Ceket-ceket lagu jarang. Kena dobrut. Beda brut. Bukan. Dobrut ya. Biasa ndeq tao ngudut no ni no. Dia ndeq wah bedeng senina no, ya bedeng senina. Oh, cewek awan dia milih. Baru nomor ya dua ni. Baru dua no. Telu aja ke. Yang telu nu yang kena. Hah? Yang telu nu yang kena. Ndeq. Telu. Umaq. Betul ai. Dia mah memang kempel. Pokoknya ganas, ganas lalo. Pokoknya palang dong bare. Wahyu. Apa ya masalah? Palang. Palang. Gara-gara nginem. Kenceng dua lah yang nginem. Ya galau, ya bersiap kan. Siap kenceng beraya. Ya ampun, dia duga eh. Malik ke aku. Arah. Bodoh. Ya, ada masalah. Galau lalo. Wan, makan dan milu Wahyu, Wan. Makan dan milu Wahyu. Tiara telepon lah membuat tuh. Hah? Wah, tuan serem-serem di nuan pas malam nun. Nih pen channel nih, nih pen channel nih. Terbaik. Wih, main malam nun. Sipil Tiara tuh, Ran. Oh, mari aku moyak ini. Mari aku moyak. Hah? Kilo lagu tam bawor. Ah. Dia kembing ngudut nih, Tuan. Kembing. Ah. Tiara masih lekos. Tiara tuh. Firma itu. 40. Aneh tuh yang 302. Eh, mai wah tu. Mai wah. Coba kita ngopi nani. Darah bae. Berembe dan kita lamun sawer semeni. Oh. Live malik. Live dong, pur aku jeneng. Bang, sapa aku? Ya merariq Tiara nih, ndeq merariq. Sepil Tiara ndeq milu, deket balen taun main nih, jadi ndeq anu, ndeq sambel. Ya ndeq sambel main, ya anu, ya deket balen taun. Thank you, thank you. Eh, karung tidem, eh, ngandot. Eh, EPK anu wah ni. Araq menintan tebale wiq tedem-tedem. Matin langsung. Hah? Matin sejeleng. Ndeq taon. Arin tamat. Masa nasi ni anu Andre, Andre. Aku lah. Para kolek bos ni meni ketawa pe ngibing baik lagu isi bayah ciloka isi ke anu bare pengen ke bos. Gerahan bajang. Ah. Ah. Setuju. Orang tali suele no, entar. Oh, segerahan. Segerahan ya, Lin. Ah, segerahan ya, Lin. Wih, wih dong datang, wih. Saya jangger ente nol ocet. Nol besar sama Non Ocet kance anu, kance aneh ditan deh. Non Ocet, nane mah Non Ocet aran. Wah, masalah. Mbe haki ndeq milu haki. Kah kace nolek. Hai kace nolek bian. Iya, no kancen. Oh, mesa ada tutup langan kecil ladang kiri apa kanan. Ah, berpisah mencari nih. Mujur lengan ulek ya, weh, nih. Hai, nama saya YN Korean. Jasi kakak ikut sayang. Oke lah, kita kakak. Ini kakak lagi live kakak. Lagu Ella Ella. Alam. Abdul Halki, oke, siap, bosku. Setul kakak Tiara. Oh, Tiara jande nemilu nane, soal dia anu, jadi penggawe, deket balen. Iya, bejogetan tie, Bang, enten care lagu iye entan, care nani bekebaya. Iya, care nani, joget nani, ndeq kadu kelambi, kelambi kaos, bekebaya aden saq solah meno. Ah. Ah. Pertahankan. Angkau. Sanu lah, ye girang i banco anco no jari nie doang teparan banco anco. Ane jangkah. Ane jaman kebaya ye entah banco anco. Yang bekebaya ya nendek lamun mule dengan banco anco nu banco anco. Eh, ndeq napa lari napa kebaya, ndeq lari napa celana tangkul. Oh, side jaq. Side jaq bejaket jari nen. Nih unin Dancer senior Megantara laeq nih. Ya tetu senior Megantara laeq nih. Ya ajak nih, Ra. Ah, nih paling pengelekak ya nih, tukang tempah nih, tukang tempah anu nih. Bos Dipa Audio. Tukang tempah gagal. Demen saq nyelit-nyelit manusia nih. Ke galang tipah taon itu selit-selit. Ilap celena, Jessica Baby. Gacor, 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 terima kasih. Kita masih bersama Non Acat. Aku sudah tidak live di reel saja, di Facebook saya sudah out, saya sudah di YouTube sekarang. Saya terganggu-ganggu terus. Ini kayak baru setengah bulan langsung pelanggaran, nenek. Dia mah centang biru. Belum ada duit untuk centang biru. Masih ya? Udah nen bau? Masih nen bau? Manun terus? Di KTP salin kebayaran manun ocet. Ndeqman. Apa? Aku dong pelanggaran yang kedua. Ndeqman. Ndeqman sehat. Daftar ulang minaq baru. Minaq bae. Anu kadu mana? Apa aran kadu? Anu kadu mana? Apa aranne? Email pinaq. Anik pinaq email. Alin molah. Den bau email sekeq akun model. Den de email anu. Due pinaq email. Baru. Mbe leq nyongkol ane, anu aran, Lewung. Farhan gak ikut ya, dia di Pamarmania, dia di Sumbawa. Wadine sapa? Iku, iku, iku dancer iku, Mas. Spill muka Bang, terlalu ganteng. Spill Haki nggak ikut. Sai aran channel Colin, Kakak. Anu. Ayo, channel Colin. Colin Audio. Dipa Audio Lombok. Studio musik jalanan. Oh, Dipa Audio Lombok kunin aran. Atau barat live malik guys, tau, oh, ayo nah nabuh no, berembe, setuju? Setuju angkat tangan. Nih. Nara kota unin, iut mangan jelo. Yang ngumbe lia, yang ngumbe apa ndeq milu Tiara deket bale entan main lah singan dengan di semal bae. Jelun bale entan. Rahman Macun dek. Cek kodam, Mbak, apa kodam? Henry. Rahman Maco. Oh iya, saq jok Kliwong nani ni ao semeton jok Kliwong tao aku. Azim Tania, ambil lain main Mapalza. Iya anu. Bar julu. Ya perok jana pria. Nah, ini mangan julu ampun ngerokok. Den bau saq meno jaq menton. Den bau saq meno jaq menton. Nani, nani live malik aoq, guys, aoq. Nani, nani anu aoq. Nani te live malik. Nani mulai lagu aden molah, dendeq senah mulai video-video doang, langsung kita ke lagunya aja. Jadi side tahu di lokasi tuh kayak gimana ya. Oke guys, terima kasih banyak. Tetap stay di Opal Zava Mora Channel. Bye bye.